Ya lah. Nah, dan istiqomah di dalam itu ibadat, melaksanakan syariat tadi, maka ketahuilah, itulah orang nang bujur-bujur bakaramat atau istiqomah. Karena istiqomah di dalam ibadat itu lebih baik daripada 1000 karamat. Hasil nang urang kahandaki tadi, pabila memberi banyu, hasil itu kan, itu ngarannya apa? Kelebihan jua ngarannya. Tapi dilihat dahulu, apakah inya bujur-bujur melaksanakan syariat? Ya lah, itu mah ketahuan aja pang sebenarnya. Nampak aja kita melihat, ya karena lain ya kita. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Di dahi-dahi mereka itu nampak bekas ada tanda sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, mereka menjalankan akan perintah. Di antara perintah tadi apa? Yaitu melaksanakan sembahyang. Jangan tertipu. Karena itu adalah lanjuran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang nang meninggalkan sembahyang, maka di kutika handak meninggal dunia, kena ada sudah azab nang nampak lawan inya. فالأولى, maka nang pertama, أنه يموت ذليلا, bahwasanya inya kena mati dalam keadaan hina. Mati dalam keadaan kada mulia. Ya kah? Haratan minum kah? Haratan doh kah? Haratan inya, pokoknya nang kada baik, itu ngarannya mati nang dihinakan Allah. Akibat napa? Karena inya meninggalkan kewajiban. Jadi kita ni batas kewajiban aja gin sudah untung, ya kah? Ujar Imam Ghazali, orang nang salimun itu orang nang mangarja nang disuruh, nang wajib. Itu kategorinya orang nang sudah salamat. Ka situ dulu, yang itu dulu nang penting. Nah, ya kah? Karena ujar Imam Ghazali, orang nang hidup ni dua macam. Ada nang salamat, ada golongan lagi bauntung. Nah, ada nang kada bauntung lalu. Nah, nang salamat ngitu nang inya mangarja nang wajib-wajib. Ya, tentu saja mangarjanya berdasarkan ilmu. Nah, itu. Makanya kita disuruh menuntut ilmu. Ilmu kaifiat tentang ibadat, baudu, jangan pian merasa asa biasa haja. Ya kah? Karena ini ilmu kaifiat untuk menyembah Allah Ta'ala. Karena setiap orang nang beribadat tanpa didasari ilmunya, maka أعماله مردودة لا تقبل. Amalnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Setelah kita mengkaji ilmu fikih tadi, tuntung wudu, kemudian sumbahyang, maka prakteknya pulang di dalam sumbahyang itu tadi. Nah, ini. Tujuan kita baibadat sumbahyang semata-mata lillahi ta'ala. Hanya nang dituju, nang diunting Allah. Kada maunting nang selain Allah Ta'ala, bisa, ya kan? Amun sumbahyang maunting supaya sugih. Pak kada sugih. Nah, maka hati menjadi kecewa karena untingan kita napa? Supaya sugih. Lamun lillah pang, ngarannya gin lillah. Sugih kada sugih, kada papa ai. Hanya menjalankan perintah. Ya kan? Nang ini nang bujur-bujur tuh. Nah, orang nang meninggal dunia tadi, handak meninggal dunia, inya meninggalkan kewajiban, maka di kutika handak meninggal dunia itu, pertama matinya nanti di dalam keadaan hina. Nah, jangan, maka harapan kita nih, kita nang awam ini, kita nang kada alim ini, kita nang kada baisi katurunan urang baik, ya kan? Apa nang kita harapakan? Baisi kuitan kaitu pang lah. Kai kaitu jua. Nang diharap pun apanya? Nah, lalu kita ini kan mintu jar Nabi. Man mata wa huwa ala hadhil halah fahuwa syahid. Nah, itu pang harapan kita sudah. Siapa nang meninggal dunia matinya dalam keadaan menuntut ilmu, maka urang itu dihukumkan mati syahid akhirat. Kadada istilah nang ngaran menuntut ilmu tu ampih, istirahat, tamat, kadada. Minal mahdi ilal lahdi. Kadada. Ya kah? Paham kada paham, nang penting duduk di majelis tu ja. Kada harus paham, kada diberatkan harus paham, kada. Nang kita unting mudahan, ya kah, mati dalam keadaan menuntut ilmu. Pabilanya menuntut ilmu lalu meninggal dunia, maka siksa kubur lepas dulu. Pabila sudah tuha tu pian marasa, ya kah, nang ngaran siksa kubur ja, takutan, ya kah, takutan. Nang ngaran masuk kubur tu saurangan. Lalu harapan kita ngini nah, ya kah, nang semakin hari semakin tuha. Apa nang kita pingkuti? Baisi amal kadada. Sananu baamal ja kalu lah. Ada untingan jua pulang. Han, jadi harapan ini nah, ya kah, manuntut ilmu sampai ka mati, itu harapan. Bujuran Nabi, bujuran, ya kah. Kadada kita amal kita apa, kadada, jauh banar. Jangan sampai kita ini, ya kah, melewatkan waktu-waktu kita. Allah Ta'ala sudah memberi kesempatan. Namun sudah diberi kesempatan tuh, jangan disalahkan Allahnya lagi. Kita nang taksir, ya kan? Kita jua, kita nih. Itu ja harapan, kadada bujuran Nabi, ya kan? Bujuran. "Man mata wa ala hadhil halah fahuwa syahid." Itu ja harapan dah. Itu pang harapan, harapan itu nah, ya kan? Mati dalam keadaan menuntut ilmu. Nah, itu dah. Itu pang dah. Kada lagi kita, makanya beisi kuitan kada alim, ya kan? Nang pacangan mambari salamat tu siapa, kadada, ya apa, ya kan? Padatuan kada jua, siapa? Seorang baamal kada. Nah, menuntut ilmu barang nang sudah dinyatakan Nabi tadi, ya kan? Menuntut ilmu tu pahalanya ganal. Hah? Ya kan? Tinggal kemauan kitanya. Tinggal kitanya nang mau hati tagarak, ya kan? Untuk bajalan manunti-nunti tempat-tempat majelis taklim. Itu ja. Pertama, meninggal dunianya kena dalam keadaan hina. Urang nang menuntut ilmu, matinya mati syahid. Mulia kada? Hina lawan mulia, nang mana bagus? Mulia. Supaya mulia napa? Nah, ya kan? Jangan kada menuntut ilmu. Itu ja. Wa tsaniyatu yamutu ja'i'an. Orang nang meninggalkan sumbahyang kaina matinya, handak mati ngintu kaina inya kalaparan, kahausan. Seandainya lautan nang ada di seluruh dunia ngini ditumpahakan ka muntung inya, maka kada akan hampi haus. Hausnya luar biasa. Ya kah? Dan itu kena barataan kita pacangan marasakan, ya kah? Hausnya luar biasa. Laparnya luar biasa. Seandainya banyu nang ada di lautan seluruh dunia ini dikumpulakan, ditumpahakan ka muntung nang urang nang handak meninggal dunia, maka kada akan ampih hausnya. Nah, saking napa? Hausnya luar biasa. Nah, supaya jangan kahausan, hah? Andak awak kita, andak hati kita di tempat majelis-majelis ilmu. Itu ja harapan lagi. Ya kan? Mudahan mati dalam keadaan menuntut ilmu. Lamun pian tu mau ya kah, merenung, manangis pian. Kita ni baibadah apanya nang diharap, kadada, bujuran, bujuran, ya kan? Lain urang wali, satu tarik napasnya itu sudah jadi pahala sudah. Ada kita napas kita, kita biasa aja, tapi urang wali jadi pahala berataan. Wa tsalitsatu yamutu atsyanan, ya. Mati dalam kahausan. Ini urang nang maninggalkan kewajiban sumbahyang. Masya Allah, ya kah? Maka ujar tu lah, ujar. Pabila si hamba ini handak maninggal dunia, kainah, maka iblis kaina manyerupa seperti abah mamanya. Bahkan menyerupa gurunya, karena nang kada kawa menyerupai hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iblis kada kawa menyerupai seperti Nabi. Lamun kaya kuitan masih, kaya guru masih. Tapi misinya, tujuannya apa? Supaya kita balimbah akidah. Jangan batuhankan Allah. Nah, saksikan akulah abah ini Tuhan ikam. Itu tuh kena nang menggoyahkan iman kita. Paharatan sakaratal maut. Nang hanya tahu tu kita aja. Ya kita ni badoa mudahan salamatnya kan. Takutan kita nih. Takutan. Harapan tadi mati dalam keadaan menuntut ilmu. Itu aja ya kan. Nah. Walau saqa bihar dunya ma ruya min atsyihi. Nah, ya kan? Seandainya ditumpahakan akan banyu lautan nang ada di dunia sini, niscaya tidak akan mengampihkan hausnya orang nang ketika handak meninggal dunia. Supaya jangan kehausan, nah itu tadi, ya kan? Nah, supaya jangan kelaparan, apa amalannya? Mudah, kada ngalih, tinggal bakinjut datang, ya kan? Bakinjut di Martapura kan. Kada ngalih kada gawiannya. Bagawian sudah tuntung, ya kada napa lagi. Bah, kadada alasan nang ngaran kita tu nang ngaran sibuk. Kadada jua kalau masih nang sibuk aja. Pasti ada waktu luang tu ada, pasti ada, ya kan. Wa amma allati tusibuhu fi qabrih. Nah, dan adapun nang manimpa kaina di dalam kubur, fal ula yudhiqu alaihi al-qabru hatta takhtalifa adla'uhu. Kaina orang nang meninggalkan sumbahyang itu, maka kuburnya kaina disempitkan oleh Allah Ta'ala, sehingga menghimpitlah akan kubur itu tadi dan menghancurkan tulang belulangnya. Kuburnya besempit, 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 sampai hancur tulang belulang. Gara-gara napa? Inya meninggalkan akan sumbahyang. Ini kan sudah nyata aja gini nah. Nang ngaran di dalam kitab tu sudah nyata aja. Ya kah? Iya tu ada nang kada sumbahyang jua. Iya tu sumbahyang batamatan. Hah? Jangan maumpati nang gaya urang wahini. Ya, biar bulangnya nang kaya parabola, biar jubahnya nang kaya kalambu, biar tasbihnya nang kaya biji kedondong. Nah, ya kah? Jangan basumbahyangan jar sidin, bapa sumbahyang maluasi luang burit, misalnya toh. Ya kah? Jangan diumpati, biar aja sidin. Kita tetap sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtaqat qadama durra min gharami." Qadama, batis Nabi ni bangkak sumbahyang sunnah, apalagi nang wajib. Kan sudah nyata aja gitu. Kenapa ada nang mamaham kada wajib lagi sumbahyang, kada basumbahyang buhan, saking bungulnya tuh. Coba pikirakan pian. Kejadian Isra Mi'raj itu sudah nyata banar, ittifaq ulama. Kenapa jadi kada basumbahyangan lagi? Nyata kada pintarnya. Mun sambat bungul kalau sarik, kada pintar gin. Sudah nyata banar, bahkan bahari sakulah sidin, sakulah di mana? Madrasah, tahu banar, ih sakali tuha harau mambai urang kada sumbahyangan, kan aneh. "من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي." Apabila orang sudah didapatkan petunjuk oleh Allah Ta'ala, seduniaan kada kawa handak menyesatakan, dan sebalik dan sebaliknya. Ya Allah, ya Rabb, ya kan? Mudahan salamat tuh kita nih, ya kah? Kita berdoa nih nah, zamannya nang kacam ini, zamannya, ya kah? والثانية يوقد عليها القبر نارا يتقلب على الجمر ليلا ونهارا. Dan orang nang meninggalkan sumbahyang tadi di dalam kuburnya, dinyalakan atas kuburnya akan api nang berbolak-balik itu bara apinya malam dan siang. Tapikir, mun sudah tuha tu tapikir pian takutan, ya kah? Nang ngaran di alam kubur, saurangan takutan banar tapikir. Nah, makanya pabila sudah umur tuha tuh masih aja lagi. Nah, yang sudah alamat celaka jadinya. Pabila kita dikisahakan masalah nang kaya itu nah, masalah naraka atau kubur, siksa kubur, lalu hati ini rasa takarucut, rasa takutan, berarti orang tu dapat hidayah ngarannya. Tapi lamun biasa-biasa haja, nah, orang tu sudah napa, dijauhkan Allah daripada rahmatnya sudah. والثالثة, nang katiga, يسلط عليه في قبره ثعبان اسمه الشجاع والأقرع، عيناه من نار وعظمه من حديد. Nah, dan kaina di dalam kubur orang nang kada sumbahyang itu akan disiksa oleh satu binatang, yaitu ular nang namanya Syuja'ul Aqra, artinya ular nang apa, kita kada berambut, ya kah? Aqra namanya. عيناه من نار, dua matanya terbuat daripada api neraka. Nah, وأظفاره من حديد, dan kuku-kukunya daripada apa? Hadid, besi. Ha? كل ظفر مسيرة يوم. Tiap-tiap kuku itu panjangnya sepanjang perjalanan. مسيرة يوم, perjalanan satu hari. Ma panjangnya kukunya. Nah, ya kan? Naudzubillah min dzalik. يوم, ya kan? يكلم الميت, ia memandiri akan mayit, فيقول, ujar ular tadi, أنا الشجاع الأقرع, aku adalah ular nang apa jar kita, aqra tu kada, ni apa ngarannya? Kada berambut nih kita, ya kan? وصوته مثل الرعد القاصف, dan suaranya seperti ra'ad, apa jar ra'ad? Petir. Nah, ya kan? يقول, lalu inya bapandir, ujar ular, أمرني الله أن أدربك على تبعيض صلاة الصبح إلى طلوع الشمس. Ini dangarakan nah. Ya kan? Aku ini diperintahkan Allah Ta'ala untuk menyiksa ikam atas orang nang inya meninggalkan sumbahyang subuh sampai terbit matahari. Ayo, siapa nang malayur ni nah? Ni nah, ni nah bacaannya. Ya kah? Ada ular kena nang menyiksa di dalam kubur. Urang nang katuju malayur. Ya kah? Bacaannya nah. Kada bahapal kada. Sadang sudah, sadang aja, guring sadang. Bangunan sudah, bapa layur-layur. Imbah tuntung sumbahyang subuh aja nang guring, kada apa-apa jua. Sumbahyang subuh nang penting, jangan sampai dikurihingi matahari. Ih, sampai bagarakan. Oh, bangunan jam 7 nya lah sidin. Ayo, pian kayapa ini? Kayapa handak hidup nyaman, kayapa handak hidup miskin haja karena maninggalakan sembahyang subuh ini nah sampai timbul matahari, kayapa? Walhasil mudahan barataan dapat hidayah Allah Ta'ala. Ya tinggal hidayah aja lagi kita ni, napa barataan tahu ai barataan kadada di alam nang ini nah, nang nyata terbuka, nang banyak ulama, banyak guru-guru, nang istilah kada tahu tu kadada. Hah? Kadada istilah kada tahu, kadada bujur nah. Nang iyanya inya dari indah tu ja. Kadada istilah nang kada tahu tu kadada. Kalau kita bagana di nang di alam napa ngarannya, nang ngaran di daerah nang agamis, agamis pang ngarannya, ya kan, di sini pengajian, di sini pengajian, kadada. Kanapa gini masih haja? Karena ini indah, nah, kurang indah kali ya disambat. Ujar urang Amuntai jua, mun kau kada handak kami hi. Artinya kami barang. Ya toh? Ulama sekadar menyampaikan aja, kita ai, karena kita nih, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Nyawa beisi otak, nyawa beisi kapala nang disuruh bapikir, ya kah? Jangan bapikir pakai lintuhut. Tapi lawan otak, unda ni umur barapa sudah, masih haja kah unda ni malayur, jam 9 langsung napa, baduha. Langsung baduha, ya kan? Masya Allah, han, ya kah? Ini kena ular ada nang manyiksa inya. Hah? Ular. Dan biawak lain lah. Nah, wa udarribuka ala tad'i sholati zuhuri ilal asar. Ayo. Dan aku diperintahkan Allah Ta'ala menyiksa ikam urang nang inya, ya kan, maulur waktu sampai keluar sumbahyang zuhur, keluar lalu asar. Nih. Ya kan? Jadi kalau memang ada kesibukan jua, ya kan? Nah, minta lah ujar guru kita, nah, pak sampai waktu zuhur tadi. Nah, berniat di hati, ya Allah, ulun handak sumbahyang di awal waktu. Niat kita. Nah, seandainya kena meninggal dunia, maka hukumnya kita kada meninggalkan sumbahyang zuhur. Jadi jangan sampai tasampuk nih, hati-hati nih lah. Nih bisa rajin bibinian, ya kan lah, karena sibuk napa, baharaguan, ya kan lah. Nah, lalakian gin bisa jua, cuma hati-hati jangan sampai keluar daripada waktunya itu tadi. Wa udarribuka ala tad'i shalatil maghrib ilal isya, dan orang nang apa, nang malalaikan sumbahyangnya sampai ja kita habis waktu sumbahyang maghrib, lalu taka isya, nah ini. Maka napa, itu pun kena ada ular nang mamukul, nang manyiksa. Wa udarribuka ala tad'il asar ilal maghribi. Nah, shalatul isya ilal fajar. Dan aku kena memukul orang-orang nang inya malalaikan sampai sumbahyang asar tadi sampai ke subuh, ya kan? Ih, mang inilah. Fakullama daraba darbatan, manakala bila mana ia memukul ular tadi satu pukulan, yaghusu fil ardi sab'ina dhira'an, maka masuklah si nang dipukul tadi ke dalam bumi, nah, apa? Yaitu 70 hasta masuk ke dalam. Fala yazalu fil ardi mu'adzaban ila yaumil qiyamah, maka senantiasa di dalam bumi orang nang meninggalkan sumbahyang ataupun inya nang meremehkan sumbahyang sampai keluar daripada waktunya, kena diazab sampai hari kiamat. Na'udzubillah min dzalik. Nah, itu tuh ya Allah. Wa ammal lati tusibu indal khuruj minal qabr. Adapun siksaan nang inya kaina keluar daripada kubur, fi mauqifil qiyamah, pada mauqif, tempat berhentinya kaina di hari kiamat, napa? Fasyaddul hisabi, maka fasyaddatul hisabi, maka beratnya akan hisabnya. Wa sukhtur rabbi wa dukhulin nari, dan Allah murka dan masuklah ia ke dalam api neraka. Wa fi riwayatin, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati, karena bahwasanya kena datang pada hari kiamat, wa ala wajhihi salasatu usturin. Nah, di muhanya ada tiga tulisan. Apa tulisannya? Maktubatun fis satril awali, tertulis pada sisi nang pertama, ya mudayyi'a haqqillah, wahai orang nang menyia-nyiakan hak Allah, tulisannya di dahi. Wasatrus tsani, dan bahagian nang kedua di muhanya tulisannya, ya makhsusan bi ghadabillah, wahai orang nang istimewa mendapat murkanya Allah. Wasatrus tsalisi, dan bahagian nang ketiga di muhanya tulisannya, dayya'akallah kama dayya'ta fid dunya haqqallahi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyia-nyiakan engkau sebagaimana engkau waktu di dunia menyia-nyiakan hak Allah Ta'ala. Fa ayasul yauma, maka pada hari itu inya putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu. Artinya orang itu kada mendapat rahmat Allah. Nah, jadi walhasil, ya kan, semua perintah nang wajib itu tadi, maka apabila kita laksanakan nang wajibnya haja, maka ujar Imam Ghazali kategorinya orang nang salimun, selamat. Jadi nang iyanya dulu nang wajib sempurna dulu, ya lah. Nah, nang wajib tadi. Nah, cuman nang wajib pun tetap kita belajar dahulu tentang kaifiat mengerjakan nang wajib-wajib tadi supaya jangan tasalah. Nah, walau kita mengerjakan nang wajib, kalau kita salah pulang kan kada mau jua, ya kada mau bahapa beibadat tuh. Nah, lalu ada kan ilmu fikih, ya kan? Ada tauhid, ada tasawuf nang wajib kita kaji nih. Nah, itu pang. Jadi kada kawa sembarangan gitu deh. Jadi harus dengan belajar supaya tahu sah dan batalnya. Sembahyangnya nang bujur macam apa, ya kada lah. Nah, ini. Nah, kada nang kaya kisah bahari tah. Nah, gara-gara napa? Gara-gara kitabnya kada belajar, baca saurang lalu ai. Nah, shallu bil fa'ri jar. Sumbahyang dengan tikus. Nah, bingung ai lah, takuni ulama-ulama kadada. Ih, sakalinya anu titiknya hilang sabuting. Shallu bil fa'ri. Sakalinya nang bujurnya shallu bil waqar, dengan tenang. Nah, itu nang bujur tah, sumbahyang dengan tenang. Tapi karena kada belajar, lalu rami urang mencari tikus, ya kan. Bawa sumbahyang, nah, itu nyata salahnya sudah, ya kan. Ampun maaf, minta halal, minta ridho. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah.